ICabinet ibhengeze ukuba Izakubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yomntla Gauetng ePitoli sokuba imiqathango yesigaba sesine neyesithathu yenkqubo yokumiswa kweentshukumo ayihambisana kwaphela nomgaqo-siseko weli. Umphathiswa kwiOfisi yobongameli umnumzana Jackson Mthembu uxelele oonondaba ngalemva kwemini ukuba iCabinet ikholelwa kwelokuba ilandele zonke izigaba ngokufanelekileyo ngethuba ibiqulunqa imiqathango yokukhusela abemi beli kwintsholongwane yecorona. Intlanganiso ekhethekileyo yeCabinet kulandela isigqibo senkundla ephakamileyo yasePitoli. Kaloku indululo ngelithi urhulumente kangalandeli imigqaliselo nemiqathango ngokomgaqo-siseko xa ebemisela isigaba sesithathu nesesine sokumiswa ngxi kweentshukumo. Umphathiswa kwiOfisi kamongameli uJackson Mthembu uthi umphathiswa weCocta ugqirha Nkosazana Dlamini zumuza ukhokhela urhulumente kwilinge lakhe lokuchwechwela inkundla ngelizama ukubhena kwezi sigwebo. Lo kaMthembu uthi bafuna ikhawuleze lenyewe. Advice and listening to numerous comments made by members of the legal fraternity in reaction to this judgment, we are of the view that another court might come to a different conclusion on the matter. Cabinet has therefore decided to appeal the North Gauetng High Court decision. Ukanti ke le Cabinet ikhethekileyo ivume ngamxholomnye kwelithi makongezwe ithuba lale ntshabalalo kazwelonke ukuyokuma ngomhla we-15 kuJulayi. Cabinet also approved the extension of the national state of disaster by another month from the 15th of June to the 15th of July 2020. As we all know, the national state of disaster can only last for 3 months or 90 days. Umthembu uthi umongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza utsigqatha kwiphondo intshona koloni ngolwesihlanu. Kaloku eli phondo liqhubela phambili nokuba nochatha kusuleleko lwe-coronavirus kulo lonke eli. Ndinkwabongile Thumako kwiindaba ze-SABC ePitoli.